Kementerian Kelautan dan Perikanan atau KKP memantau terdapat 13 kapal patroli Vietnam yang berjaga-jaga di sekitar landas kontinen Indonesia-Vietnam atau di wilayah Laut Natuna Utara. Dengan adanya kapal-kapal Vietnam di zona ekonomi eksklusif itu, maka telah melanggar pasal 74 ayat 3. Kementerian Kelautan dan Perikanan atau KKP menemukan sebanyak 13 kapal pengawas asal Vietnam berjaga di Laut Natuna Utara. Menurut Koordinator Staf Khusus Satgas 115 Mas Ahmad Santosa, kapal-kapal tersebut berjaga hampir setiap tahun. Adanya kapal pengawas Vietnam di zona yang diklaim Indonesia sebagai zona ekonomi eksklusif melanggar pasal 74 ayat 3 UN Clause. Zona tersebut merupakan perselisihan area dikarenakan belum adanya kesepakatan batas landas kontinen antara Vietnam dan juga Indonesia. Bukan di overlapping area. Jadi yang overlapping area itu antara garis batas landas kontinen dengan klaim ZEE kita yang di dalam itu kan overlapping area, itu bukan karena itu. Karena 80% kapal yang ditangkap itu dimasuk ke ZEE kita. Jadi bukan di overlapping area. Jadi di overlapping area itu hanya 19% saja dari yang ditangkap secara keseluruhan. Jadi sebanyak 234 dari 364 kapal ditangkap oleh kapal pengawas perikanan KKP. Penangkapan kapal Vietnam ini menduduki peringkat pertama kapal perikanan asing yang ditangkap oleh kapal pengawas KKP. Ada beberapa kemungkinan yang menyebabkan 13 kapal pengawas Vietnam masuk ke zona ekonomi eksklusif. Yang pertama sebagai bentuk intimidasi, dan yang kedua sebagai pengawalan kapal Vietnam yang siap masuk ke perairan laut Indonesia. Satelit Satgas 115 memantau pada minggu lalu bahwa mereka menangkap radar kapal yang berjajar di wilayah Natuna Utara. Yusrina Nurul, Rosalia Suciati memberitakan dari Jakarta.